Zoo siab txais tos koj ua phooj ywg zoo tig los mus noog thiab saib rau kuv tshooj YouTube Tsa Pov Haj Phum Vajtswv Haleluyas. Lub sij hawm thaum koj tab tom saib kuv cov video, yog hais tias koj nyiam thov pab tsa poob ntiv tes đăng ký thiab nias lub tswb, es thaum twg kuv ua tau tej zaj video tshiab no ces nws thiaj li ncaj nraim tuaj rau koj. Kuv Tsa Pov Haj Phum Vajtswv Haleluyas muaj lus zoo siab ua koj tsaug ntau ntau. Ntseeg thiab cia siab tias lub sij hawm thaum koj tab tom saib kuv cov video nyob rau kuv tshooj YouTube Tsa Pov Haj Phum Vajtswv Haleluyas no, koj yuav ntsib kev kaj siab, yuav muaj tej yam tshiab rau koj kawm thiab yuav pab rau koj thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Amees. Vajtswv txoj lus Phoo Loos tshooj 3, nyob rau ntawm nqe 10, tau sau li no hais tias, tsis muaj leej twg ncaj ncees li, txawm ib tug xwb los twb tsis muaj. Tsis muaj ib tug uas yuav to taub li. Nej puas tau pom na? Tsis muaj ib tug uas ncaj ncees li, txawm ib tug xwb los twb tsis muaj li. Tag nrho txhua tus puav leej tsis muaj yam uas yog Vajtswv li li. Txhais tau tias nyob rau hauv lub neej no, tag nrho peb sawv daws puav leej yuam kev. Nyob rau hauv lub neej no peb txhua tus puav leej ua txhaum. Yog ib tug ntseeg Vajtswv, yog peb ua ib yam dab tsi peb yuav tsum to taub hais tias tej yam yuam kev los yeej los hloov tau, yeej los txhim kho tau. Yog ib tug ntseeg Yexus, thaum peb ua ib yam dab tsi yuam kev, peb paub hais tias yeej los txhim kho thiab hloov tau. Peb yuav tau ua tib zoo xav txog tej uas peb tau ua. Qhov nag hmo, Vajtswv, koj yuav tau xav dua tej uas koj tau ua tag los, muab los luj dua thiab nug yus tus kheej. Qhov no nws puas yog hom neeg uas kuv xav yog tiag tiag? Tus neeg uas dag, qhov no puas yog tus uas kuv xav yog tiag? Yog tus uas tua neeg, tus uas ua kom puas tsuaj, thiab lwm yam thiab lwm yam. Muab los luj dua thiab rov nug yus tus kheej, tus no puas yog hom neeg uas kuv xav yog tiag? Yog tus neeg dag, yog tus neeg puas tsuaj, yog tus neeg quav yeeb, yog tus neeg quav cawv. Kuv yog ib tug ntseeg Vajtswv, es kuv txawm yuav yog tus neeg zoo li no los? Rov qab xyuas dua yus tus kheej, xyuas dua lub neej yog ib yam uas zoo. Hais rau tus ntawm koj ib sab hais tias, xyuas dua yam ntawm yus yog ib yam uas zoo. Xyuas dua yus tus kheej yog ib yam uas zoo. Qhov ntawd yog tus yawm sij uas Yexus uas yog Vajtswv Ntuj nws muab pub rau peb. Rau lwm tus neeg ces lawv tsis xyuas dua txog lawv lub neej. Qhov ho yog qhov vim chij uas lawv pheej ua txhaum, ua txhaum, rov qab ua txhaum. Tiam sis yog ib tug ntseeg Yexus meej tseeb tiag, peb pauv hloov lub neej, cia li ua tib zoo xyuas li uas yog ib tug ntseeg Yexus. Koj yuav pom hais tias yog vim li cas es koj pheej raug teeb meem kev sim siab uas koj pheej ntsib. Los ntawm xav txog, ua tib zoo xav, tshawb meej meej. Hais rau cov ntawm koj ib sab, xav txog, ua tib zoo xav, tshawb meej meej. Koj yuav pom hais tias yog vim li cas es koj pheej mus dhau tej kev sim siab. Los ntawm xav txog, ua tib zoo xav thiab tshawb meej meej. Vajtswv, txawm hais tias tej uas ua rau peb qaug zog, thiab txawm hais tias tej uas ua rau peb swb lawm, thov koj pab thiab qhia rau peb kom peb kawm tau ntawm tej yam ntawd. Cia li pab rau peb kom tej ntawd ua kev kawm qhia rau peb. Tej teeb meem uas peb raug yog trường đại học zoo tshaj plaws rau peb kawm kom peb txawj tswj hwm lub neej yav tom ntej. Koj yuav tau kawm ib zaug kom txaus los ntawm tej teeb meem uas yus raug, kom nws txuas rau lub neej yav tom ntej uas tej tsim nyog koj tau txais. Qhov ntawd yog ib tug choj kom txuas, kawm kom sib txuas tau. Yog tsis ua li ces nws yuav rov qab tshwm los raug rau yus. Ntau yam kev sim siab uas nej tab tom raug niaj hnub nim no tiag ces twb tsis tsim nyog muaj. vim koj tau kom lwm tus pab koj qhov uas teeb meem, koj ho tsis kho kom tej ntawd li uas tsim nyog. Qhov teeb meem ntawd yog koj qhov uas nws txhawb kom koj mus txog ib qhov chaw uas tsim nyog koj yuav mus. Koj yeej paub hais tias qhov no tsis tsim nyog rau koj, koj xav tau qhov ntawd koj ua zaj ua ntxeev ces koj kom lwm tus pab rau koj, tiam sis mas qhov teeb meem ntawd yuav rov qab tig los raug rau koj. Qhov teeb meem ntawd nws yuav mus mus los los rau koj, ces zoo li nws yuav yog ib yam khoom uas koj pheej nqa nrog nraim lawm, nrog rau koj lub neej. Tej yam uas peb xav hais tias swb lawm, tseeb tiag tej zaum nws tsis swb, raws li kev ntsia pom los ntawm txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, raws li uas Vajtswv pom. Thaum kaj ntug uas koj sawv los, ua ntej uas koj yuav thov Vajtswv, koj yuav tau ua tus neeg tus tus. Tus tus yog li cas tiag? Qhov chaw uas koj yug tuaj thiab qhov chaw uas koj tab tom mus, thiab qhov chaw uas koj nyob ntawm no. Zaum kiag, yog muaj ib yam dab tsi twg uas koj ua yuam kev rau lub neej dhau los lawm, thiab yam uas tam sim no, zaum no, ua ntej koj yuav qheb ncauj thov Vajtswv, peb tsis txhob sawv kiag los es thov Vajtswv, es koj tsis xav txog koj lub neej kev ua neej. Qhov ntawd yuav pab tau koj thov Vajtswv li cas? Yog dab tsi es cheem tsum yuav thov? No yog koob hmoov rau koj hnub no. Thaum koj mus rau sab no, Vajtswv tus Ntsujplig yuav nyob ntawd thiab nws qhia rau koj hais tias yuav mus rau qhov twg, ces koj yuav tsis tas noog luag hais tias mus qhov twg, txoj kev twg, ces luag pheej tau kev rau koj mus yuam kev. Qhov no yog tej uas peb pheej ua lub neej niaj hnub nim no. Vim li no kuv thiaj xav qhia rau nej hais tias kuv yuav tsis tos nej tej lus hais pov thawj li. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Ua twb zoo xav Vajtswv txoj lus, tu yus lub siab kom hnov Vajtswv lub suab, yog tej txhej txheem uas pib thawj hlo coj yus mus rau Tswv Yexus rau lub neej sab ntsuj plig ua ntej uas yuav thov Vajtswv. Amees. Thaum nej pom kuv tsa tes thov Vajtswv rau nej, qhov ntawd tsis yog qhov uas pib. Kuv yeej los xub thov Vajtswv ua ntej lawm. Ua ntej uas kuv tshaj tawm hais tias, cia li zoo hlo, yog kuv twb tsis nyob rau ntawm qhov uas thov Vajtswv ua ntej ntawd, uas yog thov Vajtswv ntawm sab ntsuj plig, ces kuv yuav tsis hais tias zoo hlo. Tsis li ces kuv yuav tau thov ob yam rau tib lub sij hawm. Ho Tswv Yexus ces nyob ntawm uas sab ntsuj plig. Yog qhov uas vim li cas es Yexus thiaj li teb peb tej lus thov? Koj yuav tsis sawv ntawm no es hu ib tug neeg puag tim teb chaws Lu Doo li no. Nej tsis txhob siv tej uas koom nge vam meej los mus hu. Nej yuav tsum tshwm ntsej tshwm muag kiag ntawm teb chaws Lu Doo ntawd es ntsib tus neeg ntawd nrog kiag nws hais lus. Koj yuav tsum txog kiag ntawd es hu kiag nws. Qhov uas ua twb zoo xav thiab npaj yus lub siab yuav coj yus mus rau Vajtswv ntuj, mus txog ntawm qhov uas muaj Vajtswv mam li thov Vajtswv. Ho nej pheej thov Vajtswv kiag lawm, ua ntej ntawd nej twb tsis tau ua twb zoo xav thiab qheb siab hlo li. Nrog rau ntawd ua twb zoo xav thiab npaj yus lub siab ua ntej thiaj yog coj yus mus rau ntawm Tswv Yexus. Nej puas pom cov txiv qaum no na? Tsis muaj ib txoj hau kev twg es kuv yuav nyob no ncav mus thiab muab tau lub txiv ntawd. Kuv txhais tes no yuav tsis ntev txaus es yuav mus muab tau cov txiv ntawd. Kuv yuav tsum mus txog ntua ntawd es muab cov txiv ntawd. Los ntawm qhov npaj siab ua twb zoo xav, ua twb zoo xav, ua twb zoo xav, qhov no coj kuv mus muab tau cov txiv no. Thiab thaum kuv mus txog no lawm, Vajtswv txoj lus hais tias, nej yuav tsum thov nej thiaj yuav tau, nej yuav tsum nrhiav nej thiaj yuav ntsib, nej yuav tsum khob qhov rooj thiaj yuav qheb. Qhov no thiaj yog kev thov Vajtswv. Qhov uas npaj siab nroos thiab ua twb zoo xav, nws yuav cheb thiab tshem tej yam uas tab kaum koj uas koj thiaj mus txog qhov chaw ntawd, qhov chaw sab ntsuj plig kev thov Vajtswv. No yog qhov vim chij uas peb pheej hais tias, npaj siab nroos ua twb zoo xav txog txoj lus ciaj sia ntawm Vajtswv ntuj, ces yog mus tsham thiab hais lus nrog rau Vajtswv ntuj. Yog tiag, peb ua twb zoo xav dab tsi? Nws yog Vajtswv cov lus tiag. Nej puas paub yam uas tseem ceeb tshaj plaws uas nej yuav tsum muaj yog dab tsi? Qhov ntawd yog hnov Vajtswv lub suab hais lus. Nws yog koob hmoov uas loj dua lwm yam huv tib si. Nws yog yam uas loj dua huv tib si, tshaj dua li tej koob hmoov uas koj pheej niaj hnub tos. Yog thaum uas koj hnov tau Vajtswv lub suab lawm, koj yuav paub hais tias yam uas koj thov ntawd yog lossis tsis yog. Hnov Vajtswv lub suab koj yuav paub hais tias thaum twg koj mam li tawm los mus. Hnov Vajtswv lub suab koj yuav paub hais tias tus nrog koj tham pem ntawd yog leej twg, thiab thaum twg koj mam li pib koj txoj hauj lwm tau.